Long live, long live. Tipraland long live. Long live, long live. CPM BJP yakarwi phainaino thabar kuwai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM BJP Tipra Motha yakarwi phainaino thabar kuwai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT. Long live. Tipraland. Long live. Takhukni bumung twma wngkha? Krishna Chandra. Krishna Chandra. Twmani karone je tabuk nwng je Congress yakagwi tabuk je IPFT o phaimani, twmano nugwi phaimani? Ang i party no hamjagwi, i party no samung tangna phai. Oh. Nini tau nini loge o koi family tong? Ani loge family char family. Oh. Char family, 11 voter na? 11 voter. Acha. Hambai, chwng tini Gandatwisa party IPFT bai belaino jotono kha kaham yapharo. Kha kaham bisingo chwng taibo kha kaham. Chwng tini oro nai nukha, party IPFT ni ideology, party IPFT ni je demand no hamjagwi Tipra Motha ebong CPM yakarwi Dolopodi Panchayat ni Krishna Chandra Tripura ni netritwe chini char family ni 11 voter chini party IPFT Gandatwisa division o tini borok chwng bai gwdal phaikha. Hambai yapharo chwng tini borokno belai belai khe hambai. Omoni bagwi jara nai tongnai chini sara Tripura ni bukung bara takhukno bo ang kok kwchangna muchungo. Chwng phaidi bwskango je chini Tipraland ni chobano taibo kwrak khai tisanani bagwi, Tipraland adai khlainani bagwi chwng thansa, thansa bobono hin IPFT bo thansa no naio, IPFT kwrwi khe thansa wngwi manya, tai chini takhuk Krishna Chandra Tripura hai borok kwrwi khe chwng thansa wngwi manya. Oboni bagwi chwng IPFT no kwrak khai je IPFT no songchanani bagwi joto phan ridi hinwi ang norokno kha bai khuk bai kobogo. Taibo ang hambai yapharo tini belai belai khe chini Krishna Chandra Tripura ni netritwe phainai joto takhukrok je char family ni 11 voter, borokno ang belai belai khe hambai yapharwi ang bektigoto Gandatwisa division ni president wngwi tai central committee ni MCC member wngwi belai belai hambai yapharo, jotono hambai, khulumbai kha.